Pampanga for their exemplary performance and outstanding commitment in keeping a clean city, thereby earning the Rank 1 award during the second quarter Barangay Kalinisan Day Assessment 2025 in the province of Pampanga. So, ini pu, in-issue de pu king province ku ning Agosto at the city of San Fernando, Pampanga. So, ing makapirma pu, ing kekami pung provincial director, i PD Myra Moral Soriano, CESO 5, ne? So, mag-award tamu pu kanyan. Agkatan ke pu ing kekatang ABC president. Ayan pu. Palakpakan tamu naman pu. Ayan pu. O, sige, sige, ganun tayo. O, maglakad ka pa. Sige, maglakad ka pa, o. Ay, nagawa na ba? Live me, live me. Ay, mag-live yan. Ay, uy, yan. Wow. Galing na naman magkaya, mag-edit. Tibayan din eh. Nakilig ka mga yun. Publicity yan. O, marap ka keni. Marap ka keni. Marap ka keni. Pare, ing gagawan mu ngeni, patse, mesambu ka sa rongi, tabalo.